Сентресем ҫинче паха сӗт кӑна пултӑр. Ҫак тӗллевпе нумаях пулмасть прокуратура ӗҫлекенсемпе ял хуҫалӑх надзорӗнчи инспекторсем Элӗк районӗнчи сӗт йышӑнмалли пунктсенче пулса курчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Леонид Петров ҫула тухрӗ. Ирхи 7:30. Сӗт йышӑнакан предприятие пӗрин хыҫҫӑн тепри машинсем килеҫҫӗ. Вӗсем валли алӑк уҫӑ, анчах та тӗрӗслекенсене кунта кӗртмеҫҫӗ. Прокуратурӑри тата ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем рейдпа килнине пӗлсенех алӑксене питӗрсе лартрӗҫ. Давай, давай, уҫ! Инспекторсем ӑнсӑртран килни чӗртавар йышӑнакансене самаях пӑлхатрӗ пулас. Пӗр водитель пире курсанах айккинелле пӑрӑнчӗ. Тӗрӗслекенсем ҫитиччен вӑл машинине пӑрахсах тарса ҫухалчӗ. Ҫавӑн пек сӗт истори пирӗн. Енчен те сӗт пахалӑхӗ тивӗҫ йӗркеллӗ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, мӗн пытармалли пур кунта, уҫӑмлӑх кирлӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек шухӑш вара ҫуралать. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсассӑн, мӗншӗн ветеринар надзор ӗҫченӗсене, прокуратура ӗҫченӗсене территорине кӗртмеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн халь пире хамӑрпа саккунпа хушнӑ ӗҫе тума вӗсем паллах ӗнтӗ пӑтӑрмах кӑларса тӑратрӗҫ. Сӗт тӗрӗслевне эпир халь сӗт пахалӑхне тӗрӗслейместпӗр, сӗт мӗнле документсем йышӑннине тӗрӗслейместпӗр. Сӗт йышӑнакан предприятире тин кӑна ҫын йышлӑччӗ. Эпир ҫитсе кӗрсен йытӑсӑр пуҫне пӗр чуна та асӑрхаймарӑмӑр. Машинсем кӑна хуҫисемсӗр лараҫҫӗ. Кӗҫех пӗр ҫын тупӑнчӗ. Ӗҫ вӑхӑчӗ 8 сехетрен пуҫланнине пӗлтерчӗ. Ҫитменнине предприятире санитари кунӗ иккен. Анчах та эпир ҫакӑн ҫинчен калакан пӗр пӗлтерӗве те асӑрхаймарӑмӑр. Ларакан машинсен цистернисене те пломбӑламан. Предприятире ирттернӗ тӗрӗслев тӗлӗнмелле иртрӗ тесен йӑнӑш пулмӗ. Машинӑсем цистернӑсенчен сӗчӗсене пушатмасӑрах территорирен туха-туха кайрӗҫ. Ҫакӑ сӗт пахалӑхӗ шанчӑклӑ мар пулни ҫинчен калама пултарать. Прокуратурӑра ӗҫлекенсемпе ытти специалистсем сӗт пахалӑхне тӗрӗслес тӗллевпе унччен тепӗр предприятире пулнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупнӑ. Сӗт йышӑнакан пунктӑн заведующине 10 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Ҫак ӗҫ пирӗн вӑл патшалӑх заданийӗпе пулса тухать. Хуҫалӑхсене, суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеме тухсассӑн чӗр тавартан пробӑсем илетпӗр, ҫавсене кайран вара лабораторине тӗрӗслеме яратпӑр. Кӑҫал 334 проба илсе аш-какай тата унӑн продукцине, сӗт тата унӑн продукцине, ҫӑмарта, пулӑ, выльӑх-чӗрлӗх апатне тӗрӗслеме плана кӗртнӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне 140 ытла проба илнӗ. Ҫав пробӑсенче ҫын сывлӑхӗшӗн сиенлӗ микроорганизмсем тупнӑ. Пробӑсем Улатӑр районӗнче илнӗскерсем, тепӗр ытти пробисем вара Элӗк районӗнче пӗр обществӑра илнӗскерсем. Ку ҫеҫ те мар. Рейдсем вӑхӑтӗнче тӑтӑшах чӗртаварӑн ветеринари справки е свидетельстви ҫуккине асӑрхаҫҫӗ. Цистернӑсемпе юнашар флягӑсем лараҫҫӗ. Ҫак флягӑсенче сӗтсем пулчӗҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫак кӑтартса парать йӗркене пӑснине. Тен, эпир пулман пулсан ҫак сӗте йышӑнатчӗҫ пуль ӗнтӗ, ҫак флягӑри сӗтсене те. Ҫак сӗт йышӑнакан пунктӑн ӗҫченӗ ӑнлантарчӗҫ, флягӑри сӗтсем вӗсем пломбӑламалла мар, мӗншӗн тесен вӑл сӗтсем пулаҫ укол, ӗнесене уколсем прививка тунӑ хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, ветеринари саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫак сӗтсене завод территорине вуҫех те кӗртмелле мар. Ку адреспа инспекторсен пӗрре мар килме тивӗ. Вӗсем хушма тӗрӗслев ирттерме шантарчӗҫ. Рейд вӑхӑтӗнче ҫавӑн пекех сӗт турттаракан мӗнпур цистернӑллӑ машина тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.